أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث الرحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لنكي تنينغا ماتشين قصن تاموندو سيغو سينينغا وجنو في اللي تامورو كم رجب تاموندو هيلو كينغاني أم القرى بانينا رجب تاموندو هيلو يناتي سابان فانا وكوما غيرون كونيا تاموندو باني نيانكيرا لنكي فاري هرغوين تشينينغا وجيني كمونا غتي تنغا سيني. إذن كم بقتي وناتي سنقصون كنتو هني ودا الله نياغا الله غندا كياندو جامدو خيرين ون إن شاء الله تعالى. واللي كاتو تاخينا قدي تفسير القرآن الكريم ودا الله بنك نياغا أكنياغا نفوفو سكمننا الله غندا ينفا ومغا أوكو ودو سارانو أدو خرمغنو القرآن كي بركين ودا نياغا الله يا جل في أولا الله غندا ينقندو قانون ديرو مسلمون قانون جيكو منتين نغن كينكونا. إذن وكل لنغني سورة الفجر بعون الله تعالى. سورة الفجر قرآن مرابط ندن نغندي تنچگدو سورة كبندي تنچگندو سورة كبندي آيان قفارم مكة تنجيكي آيانا. اقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر. الله دالي سبحانه وتعالى ناكونة فجر جلنا. شفا فجر جل. أنقطع جلنا دقلنا لفجر جل مسدين. نقول عنك بين فجر جيرا يوم قورنا الله مغبور ما نكونته ما نكونته. ملائكة نونينا الله مغا يقعدوا على فرم مكوبتنا. kubelu ga winu da kabattenga adamare mum battenga irin la ganjaran jalle kubelu ga kira ga battenga I khatel la ganjaran jalle I suna ga la ganjaran jalle khadina la odina la ganjaran jalle ku ga benu ga arni wida ga iga ille ngana kar kubelu ga ngada gana kubelu ga nda ga kinga kubelu ga ngawa daga na ado kubelu ga ngada nda ga kinga igeme fajir jalle igeme fajir jalle inde telle benu ga tawe la antan jallanga ina itogonun de ngalla banga inde telle kiyen kal kubinu ga wida ga batte urunga inde telle ina ida ga togon de ga fajin jalle bakat nyate Allah dan ko mo ko wanyirni odi ni la antan jalle ni o ga telle odi to fajin jalle yamba gati wana sigiran qor kamanen kunete فارنت صلى الله عليه وسلم وركعتان الفجر فجر ركعتين بالله خير من الدنيا وما فيها. لابد التنبيه ويقولون هي وكنا قد أجحش ندعى سرم مغهبة يعني فجر جل صباح جل فجر جل ركعتين في الله أمبارنا نكون جل إما نسلم كم بيربا ولا اللي نسلم زين ونو إن كون غير فجر جل صباح جل نفرلا كون ركع فجر نركعتين بالله كون سنة sunna muakkad fare haran day tere killen ona wana helan kutun ju kheluni agama fajir jalle mba akan gu fil arakanu fil langanari akenga anna sallan kompeda hosre angama kata sallan kompeda misen nogondi anna sall na faran da arakanu fil fajir ngara kanum fil lamba dunai
ado ho god non Allah ko ndi fajrin challen aha وليالي العشر ado banam biton tammi hana annam ko wala yaali ashir juli hijja qasu ke be gad bana anga ta ken tamweni sallen nawdu bita hana ken daga wara makkabuma matam kumbito tammino ko kunni kota surunye kiyu ya kiyu nam basonda duna kiyu mon ci komon Allah ti ko enti banam biton tammi khay خير نقول لي بيجا دبرنا وان فارن ده هارنا رجع جهاد نلا ده خير نقول لين كتير ما سري بيجا رجع جهاد نارينا بريم جلगा أي ميماري أنا بريم مريض كي بانن ده فسمون داون نم بس بانن ميدون تامي قول لي خير قول لي سو أنا دبرنا كوتا أيام بس قول لي جكام إنام والشفع والوتر الله دال نقول الشفع إن جلنا على وتر إن جلنا شفع هلو إن كي غلب شفع سوون جلنا بلنا هلو كي بيسالني على وتر kamanan ko yati kusallu wara kanu sikiyay ko gani sunna muakkada nyai seren dagawan ni tono ngam kem bagati kamanan ko shafi ngara kanu billiya alu wetring ngara kanu bill idan kem bagati safi ngara kanu billi alu wetri sagon jallem balalla bisne basu sunde Allah wa ay walla ngana saqani salli basu sunde Allah wa gella ngana safi gere watri ke salli angana amna na nahila urun no nan takasa witri ke bane Allah nahila suda bele barni ka witri ke be anga nyangara salli an takasa ken kuna kamananti an akunati fillo ado witri yani witri ke salli farandi ij'alu akhir salatikum alwitr qad qawrun jallunya witrin jalli naam والليل إذا يسر Allah dalin na kunati urunga bireke be urun qurayna daga ngana daga kita man khallini bitanya hay jongo Allah tina ko di urunga walle nako di urunga ida yasri breke be kinga daga bakka wuri akhaga raga nan fina nako di urunga هل في ذلك qasam هل في ذلك قسم الذي حجر yala kunewa kediba yala ajara nan kunewa ko dangal ladhi hijr haqlan qore dum kedan sirbe haqla qore dum gelle ajara yalla nan kune amma jara Allah nan kunu qawra kene man ya pour na tunante Allah subhanahu wa ta'ala alla fofu sudan hal fi dhalik ku kunu bin hon qasam ku kunu hon bin wari ku kunu gita jara wonan kuni tiyaba li fi hijra haqla qadun kedan amma jara kunewo naam ألم ترى muhammadu anke mafayin yaba كيف فعل ربك mogo be anka manga danya bi'adi aga da bare adi ganko salu suru kubinu kon kon borno nyeki anka mega galangu mauma kama nanga kibe bare adi ganko nte gara ken qawara mu qurana kin won usula kem mu do me kita wona khairu Allah gara kibe bare naam إرم ذات العماد iti irama ikisma na wato ni irama adi ganko kisma wato ni irama dum ko nunga zatul imadin taga khoro din ko iwa gonna mon tagana suru kara ira ki tenki ni me gadda nyama gonna ma ba irama dum ko nunga zatul imad taga khoro dum ko nunga liga kombo khoron tagana isembente balladum qotengan kundum ko ko nanu ku adi gan ko التي soro adi gan ko benu لم يخلق misluha fil bilad alla gami minu taga be debun non adi gan ko alla mi minu taga qabila ni surwani qoto yugo adi haqqati non kem bagada allati mi iminu imimenta yugo ay allati adi gan ko lam yukhlaq misluha fil bilad serega mattagandi itagandi honum meya debun non adi gan ko ngala taga khoro men taga serima kun taga men taga debun non naam وثمود الذين muhammad amma warri kadda samude ganko ku khabenu جابوا الصخرة kubil wa gidel lega na horo بالواد ha diga wara laqin waadil qura igata on dinga debe gadni aga debe waadil qura diga wara laqil kambenga nunna shamido hijaz noy kengara laqi kambenga samude ganko itawnu yani kem ba makkan ko ay dangni ingati shamin iwaken dingira wala Allah dalin ni simman ku nanti ikumma samude ganko qimar markate ku bino gidel lega na horo wara laqin kambenga وفرعون ذي الأوتاد فرعون أخي بارم مركات يا باكي بيا تون دقطة دونكوين أكين أنا نسير لك نانكري
ana tonton na kata tonton nan tandan kitung anta anum pilidan an kitu bilne yu wala santu nan putu mise menga kampe nan bogo bakka me nan putu mise menga na kampe no kuban ina tonton tontononi ina nyanga kata mangan kara kiyenga mangan kara yani kem baadi fir'aun qibaren marikata iyaba dil autadin fir'aun kebe semben dugi mati ballaru tonton dungene fir'aun kebe الذين سرقوا فرعون سرقوا بنو تغوا ها عندك مكي اتقوا في البلاد عندي اتقوا اتقوا في البلاد إذا فسق أنت أقول بدبون نون فرعون سرون دعني كمبر دعني يبون دين دعني كمبر برو إذا كم بعدي كون كبار لك كتا ورا كبير بريا فأكثر فيها الفساد يبون دين دعني بعد بين برو بون دين دعني سر كله دول مني يا كارون كتير قال سيجي نمبرا politique non intus comme différence sur la qawla فصب عليهم ربك صوت عذاب فصب عليهم ربك انك من يغني كما صوت عذاب يان قد نياني ركيا سري كما إن ربك انا ري يان قد نياني كما انك يرغنا انا جوري كما على فرعون دون كون سو غني سيولا إن ربك محمد انك من باي كوندو بالمرصاد الله ودغني جيجي نكون ان هذا دغني جيجي كانيانو نينا كند برن ndaganya gunnen no ni dalan qannunga jin qannunga ina sokindi ban kom bolle me walla tiban kom bolle me ma yogo bari ina de jeje igarno kin no gondi ya ko jaten no marafake jaten ina ke bwan selanga walla kem baadi iwaqani hon la itengerno ba woni gundu hon landa jin qannen laga na ga gorni hada maram men qannat nante allah nan kemmen ko an kan landa gorni ranta allah awre digame ke wor deppe juga nanti la ber no sar gorni ranta allah anga nyonya allah ndalla ke ngor subhanahu wa ta'ala فأما الإنسان qa amma adam ramminga إذا ما ابتلاه ربه adam ramminga allah ngana akama ngana ajarabi فأكرمه angana jarabi agara daro ونعمه agara neman nyada ngani agara khairin polla qamu nyakane ki adam ramme kundu فيقول ربي awa ki fa yaqulu ربي ki adam ramme nati kita أكرمه adin kamandin nema adin ke daro abru allah akbar kon allah do ko xanu kono ko ani ke ani giji men kon kon nan Allah di kun kanu tibon man daga ne man nyaga khairin ko la xamu ñu kun daga وأما إذا ما ابتلاه allati kana mara man na gelinga na ajarabi فقدر عليه رزقه ngana war jagal li gni ta kin ngani kitel ho da ya ganda bakka فيقول ربي anna mu ko agat nin kamanga ahana nin kamandin logo o ku ngun o kun dalaq Allah mago makamo o ku ngan nas ma walla ya gando ko anga hanke bimbana ha idan kem baadi nema nga jarabi ndoen nema talan ka jarabi ndoen alla ga nema kina nga annatu nan dalla han jarabi nan konti mo nan gon malla alla wa ya xabu gan alla ga nyamal gollu mego gella ne alla ga war jagal li nan kam an ka kamam an kana famu kun nanti alla na ki gasain kamma anna sabara kamma alla an kon ana akan cross nan gon كلا alla da na kidi ga metu nanti go nanti nga man na break kine kin logon tawni ay logo hede بل لا تكرمون اليتيم anda aji kumar go wana na bre kinai ya kemba ko andal yatimi daro aji kuya andal yatimi daro de ولا تهادون a kemba kundu anda sere nyonkin na sere nyamari على طعام المسكين miskine nyigandenga nanti sorna qorna miskinun kuda qorna sala angini miskinunga ay mentanya na kenki ma wase problem he kem problem nga sa kambale kam makamota kanta ille sere ganya bar sere ga benda da bartangana angella gemme kede bes miskinunga anyi mina miskina kamandinga kiri ga mayenten na وتأكلون تراثا anda kan bena kembana akhi makan tan nabre way gana wandi qe allah akbar al yatim nabru benu ga maganiga ana tagri ga daqi aha أكلا لما igandem po kote ende allah da ki al yatim nabru ni ga yara togra akla lamma igandem po kote magani se ngongoro makam mosa kem bagade kamanenda halal no haram ya wasu jaga suru min ana khayma kan nabru laga naiga وتحبون المال agawan nabre munna de hubban jam حبا جما kanu yem po kote yogonu nabre ni yonkin kilen yogonu nabre ni yonkin kilen ngati fi sabilillah yonkin kilen ha yogonu nabre ni yonkin kilen sorongat ni allah dangani ya iwa konno a lisan hali ali halal ninin no ni aron yogonu kumme kunna ko yimme ali halal ninin man ko am mo ke atu nan tambayro kiyai ana haranga ma seytan ninin يقولون كنا كنا من مك أجل لنا قطنا قبل يوم الحساب الله نقول برد خير بيجا كنو لا غرنا كنو دون غيره
yoro bilaga kin no ngala ken yame ko nangam quoi angala sirenna anna ken ngala halandu sirenna ken kam ikhwatal iman sirenga na nema yo maga nabrin nema ga imma to ga imma akem makulal la kem praxi danga ni nabrin sirenni ma ko nati ki re ho gara ga makko qotti ban su alla na suna nabrin mankini ya yani kem bagade watuhibbuna al mala hubban jam akhawa nabrin munda bro kanu yem podanginte kanu yem podam yogonu ille ngana kar law kena bro njarabi bana nasma mama foto andar no yaga makin Allah kanu lelan jiron كلا kempe ana ken togono إذا دكت الأرض ana kotan cimma kotan be nyengana kuti دكا دكا kuti yem bokore dakkan dakka kamane ngana tinyi yenna ana boge bakkano nyeke kutni bakkano ngani kuti yem bokore وجاء ربك ken kotan kaman nari والملك صفا صفا malaika nun kanaro Allah battenga ga subhanallah en konno inal arsuti kam wa yahmilu arsh rabbika fawqahum yawma idin tamaniya yawma idin tu'radun ken kota ina malaika nun ko ina gabenya kapiyade iga sapanjiki Allah subhanahu wa ta'ala jemmina وجيء يومئذ ken kota irti ken kota ya ila بجهنم jahannama kurntuna buganirini Allahu akbar tanyere wujine mexen xarabena jahannama mara mexen xarabi wunci bane gadi tanyere wujine malaikan tikide xanda direrni ana ken custuraga nasu tusindi xurgun kamma Allahu akbar yawmaidin يومئذ ken kotani تذكر الإنسان adamar men nawsa simme ana kawandi وأنى له الذكرى nanti kawande nganda honaniyal kawande ganda honana wa anna lahu dhikra kan kawanna na honana kammo yawma yadhakkaru al-insan adamar men nawsa simme alu kawandi allati wa anna lahu dhikra kawande nana ana hana kammo kawande ngana kawande na hani birella adangi يقول يا ليتني non nyani kera maran kafir na usati en natan ho قدمت الحياة ngalli kan kandandi mbire ndanga ay la gara bire ke danga ngalli kan ho wara nukane فيومئذ ken kota Allah dala na kusu tokono kenya la khayman kota nga لا يعذبه لا يعذب عذابه أحد Allah nda siriyangan qatana man sirinda siriyangan qatana ko Allah ngan qatani mo la yu'adhibu adhabahu ahad sirranda siriyangan qatana ko Allah ngan qatani mo bawoni a horo gen bayngana hecci ma godon ko tenga ko so nyingola tawantanunga Allahu akbar ina sitna morogo ko holin koda na fidda jahannaba min no Allah gando tangay Allahu akbar ولا يوثق وثاقه أحد serenda sitini ne ko Allah sitni nan tonginde angara ki ayabe mo tonginde ende sire suranda sire tongine ko Allah tonginde mo makamu police na mande bana ango fu yarangite anga du qacha wata lan chaksa lasmi la kiyago Allah ro tangay idan ata nga du hurna talan qachi atalan Allah ti ki asiren tongini mo be ke tonginde sire da sire tongini Allahu akbar naam يا أيتها النفس المطمئنة ya yonki kebe ga yonki duntange yonki sire yonki kebe ga tawhid nyemme yonki kebe ga Allah batu yonki kebe ka hakkilen ta gon tenga yonki kebe ga Allah tu ارجعي إلى ربك anken nan chay katan kamanga راضية مرضية Allah duwan tenga anka andangani anka duwan tenga kebe Allah ga kin Allah ga kebe kinna wallahi anka duwan tenga Allah radiyallahu anhum wa radu anhu Allah du yimaga igara gollu be ndabara Allah dunya waradu anu iga Allah ra kuyebe kiniya iga du yitkin naam فادخلي في عبادي allati atiki yonki sir dangani anke nallon ko mon nondi وادخل الجنة wadkhuli janna nallon ngadde nan non wadkhuli janna nallon ngadde non ita Abdullah ibn Abbas ko tambe ga fati radiyallahu anhu warda ko tambe ga fati ira ga da qabrunga igar no qabran no yitru gamuna na yugoda me aga kiya khara ya ayyatuha an-nafs al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati Allah Allah ganoro nel janna sura nyimeti wadkhuli fi ibadi fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati Allah gando garno kengur puno wonne odo saran do garam mono kemba gadim wo ke sura khanyime don konni بعون الله تعالى ولننتقل ونقرن كتا سورة البلد بعون الله تعالى سورة البلد أكينا قرآن مرابط نغندي أكيم بو تنكبه سورة أنك فارما مكة تنبيل آيان نغن اقرأ
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد الله دالي سبحانه وتعالى نتكونيتي كدبي كمان ولا لا أقسم والله نكون بهذا البلد تكدبيا أي مكة دبي نكونيتي مكة دبي أنا تدا كون الله كلا كونيتي هو كمان كلا كونيتي هو دمبي kantere na adam ram men danken nan ko ho ya ganta Allah bane ma ko ta lemme ma ko dum tambo ma ko ti ho dambe nan ko ya wa gindin dille munna garen a gindin ko hakat kibina wala nin qabrano kuni di kuniyo ke di kuniyo kuni ni billahi wallahi tallahi kusikanatu rabbul kaaba wala nafsi biyadi ha kem ba gida kuni ni kan ko de Allah subhanahu wa ta'ala qala kala ko ti ho لا أقسم بهذا البلد نكو يدي كده بيان مكة دي بيان وأنت حل بهذا البلد محمد أنكن تاخنا كده بيان خندي ولا كده بتاخنا دعان أنكن محمد دعان ووالد وما ولد ووالد نكو يدي سارنا وما ولد لو سارنا غير كده سارة نكو يدي سارنا لو سارنا غير كده سارة نكو يدي آدم رم أندرو مدي الله تينا كو يدي آدم رم من أنكن كنا رانشارنا الله تينا كو نتي لقد خلقنا الإنسان والله كنن جابين دمباي لقد خلقنا الإنسان والله إنها هذا بر من دقا في كبد قطع ينقون بمعنى التنبيه تا هذا بر من الله تجان التنبيه في كبد تنبيه قال لي الله سبحانه وتعالى أنا أما أنا أنشارنا قطع مكلي لكن قطع تنبيه لمنن شغون دينده تنبيه مبيجني لمنن أنا يسوعين تنبيه نيني كن تنبيه قال لتي ida harama men daga tambiya sugunde ke ucini tambiya leminen na toran nyopara minna ana tambiya nyopara minna hina kesu falle igana hata ko mo ko tambe tambiya ma amare mi ken me tabbigi dare ken ko ta hate kin yan ko tambiya ciya ken ba rida tambiya ke wata lankai anga ternin chere nga ken ka tambiya be anga sokim ba ken nga no ngawra mariba tambiya be idan ken ba tagen chere na kesu hagen tambiya kera mar mera ndanya nanga tumana badan angane balay ndangane goro hede kala roni karlanga ken ka tambembe karamun nan tambembe karamun den tambembe gini ken balida awadu dana ken ka ibanta iwonde kada yagare kine ken ka tambembe gini yani ken ba koren njorgo nembe gini ken ka tambembe duna mushaqalun tambembe gini jangirun tambembe gini ikhwatul iman hada mar me kesu ndakoto karakota tambembe ka yaganya angane ko muburin Allah ga notanga bakam kesu ngana girno qabran ka haykini kesu ngana girno kawmen kota khallem baygani kesu ngana girno gella akka mangana wala garama jigi Allah ga notanga bakay ya daga tambim bo la garane bar nunyen tambinda so ga jahannam Allah ga no le lan curun gella ka mangana wala linde yalla Allah ga no wala linde nga tambim gut arjanna neman kanga Allah ga no do saron taqirale inam Allah dali laqad khalaqna al-insana wa rahna min takari tambin ya kanima fi kabadin tambinta دائما نعم تنبيه كوني هلوا بيسنا كندل تنبيه كوني هلوا تنبيه بانه كم من ينتن غرام جيغا اون تنبيه نينكي تنبيه بانه كي اسوني ركنو النبي يمول لو كون نغونيا ولل لو كن هار نابروك مي بانن اسنا كي يوم فتن تنبيه من تنبيه كولا دون اندينغ تنبيه النبي يمول ينا مشاقا نغتن نقراس هار نان ديرو كاد دوغ يغول تنبيه مكم ken tambe bal bananu ko tambe be me gida ngi ngake ngana Allah nan di be man kadda ke meta be law gele le ngana maka mo wali tambina le tunga ñu ko tambe be gilla me haran gilla ndaro joxe ma yugo anon bay ha tafa ken ba tambin qas tambe be gam man da su ken garama ji on son num tambe sirin ton me ngata hosirin ci man has daw ngana son me ke son me tambina le hakun dugo toro meno ga jarne kan tawal hinu filli dugo toro kan tago suure ado haji dawo geda ka kungal ha suure ngate ngana seren jonno men ngoni haare kan na sonno men ke kutu kan tawal a haji dawo kan kundi Allah ga no le ran jurn sonnon tambe manya ken garama jiga woni nam أيحسب أن لن يقدر عليه أحد كي هذا مرة من جنة سمان ننتي بان سورة دكان نيجران ننتي سيران نيجران أنا غير كذا كونكمبرو كذا أجا يقول كنا سان ديجرا أنا تسيران سورة نيجران غني يقول أنا كي هذا مرة من مكوا أهلكتم مال اللبدا غير نابور غبني نفقد
nyanda ki kasigindi nyanda kadi misiden jigindi nyanda kadi no kanda bari nyanda kadi ngi hijunga angari fi sabilillah nam kan ki kana hibere bari nyanda kadi nyakun nyanda kadi birado ahalakatum malal lubada nanna bari gabi nafaqade atuqi agara gollu ko bende bari atuqi ko di konti angen ga paya gulle ngamma anga isarne godam bendo gode mari mama amma ile katano bene anati yaqulu ahalakatum malal lubada nanna bari gabi daga ndan nafaqade walla ygonati yaqulun haramar men kafir nati la ara ko dan misi annam ko ahlaktu malal lubada ngira na buri gabe na nafaqa muslima on qonna gonon dinan qonna gonon nganda to mayda barni enam ayahsabu an lam yarahu ahad akinna simman nande sire ya gindiade akinna simman surun ya gindiya allah harna simman na gati gida kina buri nafaqa nyanda kila bar nyanda kila bar teringita allah tiki akube igara kubbe ndabara gida kinga la kutuga enam alam naj'al lahu 'aynayn alla dali aga kibe konno nanti nyanda kide bar nyanda kide bari geta ngella ma yagam bunju hilli nyeba yagam bunju hilli alla kenne man tugana muda nagal si kondi ndi yagina makammo idi bayin sala jama'in no alla ga ara wuji ne sine birala ne sire wuji ne sine ga birin kamo kare sine ga alla bata singa alla la fangin qara kamo kare sine wa alla bata singa jinkam kallen garay allah subhanahu wa ta'ala ti malaika na ti khalin ko me kirga kana dengar jannati neman ati allah kamo kare sine ngambata singanga kamo kare sine ngambata jinga ay ngollu en dengar janna alati khara qurna ko din bay khara ya gata ti ki gara nemon binu kitana nemon binu ngai yeda bala ya gata ti ki baydan khara kun kon timbani mati hota nemon ya gambane nema kungi mu kamo kare sine bane khara ya ta no gen kay ko ngam kamo ko sine ne man ko tuqa ad ne ma konno nan qaso ga dersu nondi o kuna allah subhanahu wa ta'ala ko ay dugon on ka on allah on kona on allah batatan kay dugon dan allah batta agra ne mal bi ma anki ni ma ken ne le kadon chaka kam hande an kharta kina abati gi khimpa ko agam nan ni bato katana ko allah ndaki sakkanantin ndan tuga bo angarin tega kempa nemaye anyi nyana muslimenga kempa nemaye andim brandi kenju hayne man nan tuga kunga masala gella na mun na kamanduga bana ta moyna makam angana tuga sasa anken an kado hanga Allah gano leranti kempa siran dalla tuga nam walisanan wa shafatayn ngenda walisanan nyimmen ngella na nene nyada nene iti nene mbayke lakana kana ko sukkur nga jurmin mo be hunci baane na buga andi ga men nyelle ne hunci baane aga buga ba andi ga men kiyelle ne nati nene kutte hunci baane serenga nene kutti ndiga mun ngana war ko nene kisu lakki har bana makku bakka mama Allah hanu kwa kudu bakka ga anke nyaare de kina ga nene kutti ndiga wala azik japene nene ki halakki ga wakati madden kamina ga Allah bar wa shafatayn sumum potom billi ngenda ora Allah ni man ko oti Allah ni may gwaki agara somol lo kambon kam wallahi bi ummi ay lengi ni mende war nyaaka siringa aroge somon kamul ke kutundel bi ummi ayni Allah shahid ke somo kamul ke kutundel ay ne ngar ni bi ummi ay ni men nak ngat li wallahi kem bagadi wa shafatain nyina somon botom billere baane ngana buguno baanta an asma amban an harancho me kira tanga diga man nukun diga muna diga me kenda normal Allah nyanda kiya daga ni naam wa hadaina najidayn nakanda killum pilli akhirina bone hote andro mellanna hay angato di keti haranga ma wari haranga man kitigre Allah tida kim pakile langa killu ku filli bonen kille khairin gillendi su koyanga fala quta'mal aqaba man drogote na ken kama kato akin la kan drogote de bari agan qawana Allah batu wama adraka mal aqaba man gan drogoto ho ngagan qawana drogoto tay agan qawani ki Allah batu tay fakur raqaba awagel likuno ko me kan ne foronde aw it'am walla na yigandi ne bari fi yawmaydin masqaba mani في يوم ذي مسغبة أنا يغاني نبر مسكين في يوم كوتا ذي مسقى دولين كوتا أنا سري يغاني كين كوتا غاي كني دروتي هو يلا بتي هو أغالا نيمان كتاتين يتيما ذا مقربة ولا نال يتيم يغاني اليتيم كيف يغاني مارن تنتين
ana kenyi gandi أو مسكينا ذا متربة walla na miskine gandi kebe gani doren dunkinga awre aga saka sendi hoganda maga ana ke gandi anda kude wari kuna gelli khairin molunye drogoten cibawonya kuya aga arjanna kitata ikhwata al-iman يقول الله سبحانه وتعالى فلاقتهم الأقبة وما أدراك ما الأقبة فكل رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة نعم ثم كان من الذين آمنوا ساجي كم بقت كده أنا يقول لي سرنا كوبي نقطة توني وتواصوا بالصبر أي لنا سرنا مرتي الصبرين نمني مرتي الصبرين قرن جبرين وتواصوا بالمرحمة أنا سرنا مري نمني مري نبتي هني قرن بينميا سبي أكبر annage kan an kamanga ngalla ni mangtena أولئك أصحاب الميمنة kun kaman nunyete dun konunga igarno arjanna laga no dakken kahiya والذين كفروا alla dali mukmin wa kafirahu to بآياتنا kolla kayfinunga هم أصحاب المسألة kun kaman nyen noge dun konunga noge dun kono kunyen de lemben no gondi عليهم نار مؤصدة awi kamma imbenga musada imbe ke bera kembe gindengen nanti hari ina nyingende wonne walla boteyene yehi aga perni wonne ay musada angarna qara wayl humazat suran non fi amalin mumada janaba walla qinata gelle balla du nyarno na bartu na ferme har tide kiro kuma kiro toge kiro qaru kiro motte kiro horon nyame ki soni allah gano le rajul idan suratul balad agani meron kunne bi aunillahi ta'ala wal nantaqil وناقر نندي إلى سورة الشمس بعون الله تعالى سورة الشمس قرآن ميرا باتندن نغني أكيم بغو تنكبين سورة بانني أيان قفار مكة آيان تملك كروين والشمس والضحى إنام بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها الله دالي ناكو ينتي كينا والضحاها أرولوها نجل نعم ولا والضحاها كي بخرانين كون قرا كي بككون ناكو دي كينا كوندو والقمر إذا تلاها ناكو دي قصنا بركبه انا ناري انا ينجي والنهار إذا جلاها ناكو دي كيرانا برمبه انا قرا اذن كي الو كيرا انتبانا تفا كاني كيرا ها دل هم قرا ماكي كي تقول لي كيان نهارا هم قرا كي نادي كيرا شمس كيني كي تقول لي نعم الله تنا كويدي كين قاي بلم بنا قرا والليل إذا يغشاها الله دالي نا كويدي ورونغا بيغي باغاندا غفار كين كم مانا هنا كرين والسماء وما بناها الله دالي نا كويدي كمونغا وما بناها ارو كمو كيبي غرا هو تاغانو غوندي والأرض وما طهاها الله دالي نا كويدي نينغا ارو كيبي غرا باي ني كيبي غرا رغنا باي اند غرا غدا سبات اغاندا تيرمي دا إنا كويدي كنيه ونفس وما سواها الله دالي نا كويدي يونكينغا يونغي كيبي غرا رغنا نيروندي الله اكبر الله ندا يونكي لغنا تاغانارو اندي سيرندا يونكي نقط الله دالي نا كوني داي فألهمها فجورها وتقواها فألهمها ودا يونكي كيتو اني فجورها فاجرا يونكي لنتاغنا كده بري كنا ngene bended وتقواها ادو الله كان نكيله ودي كوين كي كوندو انا كده برتا manja kunna ndala ni anan shi dinya de andanga kedu okay wattaqwa ala anga du tangana bakebe ndi su ko andanga ya ikhwani قد أفلح من زكاها qasiren ken dattaqin kita serebe gadu senoni bagga hilla kape seren dattaqin kita serebe gadu tanga bagga Allah kude qad aflaha man zakkaha seren dattaqin kita serebe gadu senondi qad aflaha man zakkaha seren dattaqin kita be gadu yonkin jakkabman قد أفلح من زكى سرنا دقن كده كيف يدي قولون كروسي قد أفلح من زكى سرنا دقن كده كيف يدا إدو تنغبك فاسخهم وقد خاب من دساها سرن كده دقن كده من دساها كيف يدي يمكن مغنته لقبه وقد خاب من دساها
seren taqimbono serbe gal yon kim meganiti hilla gapendo bidiando fas qawno nafiqa ko ngake nyongi ke bono ade ikhwatal iman كذبت ثمود بتقواها ثمود gankunga ikungarandi bitaqwa ti feseren ta kunyede feseren ta o kanti diga garandi idi fare ngarne salihu ya إذ انبعث أشقاها awa idin ba'atha ashqaha birembe igarama jigenga kenga garaba sunangiri quddar bun salih etike kundum samude ganku ngada birembe salu gara nyugo nan bare ko de wura akhrana suratul qamar wura bangana ngam kempalle agat ida meka honandi nyugo meke kolla wa karn kego garaba sunangiri kedi idin ba'atha ashqaha igarama jige kenya garaba sunangiri kembe gadi suron tu no ni kebe gan chago alla kute ngasiri ay nangar was nangiri nangir na ga nyogo meki Allah ndanu ngutu فقال لهم رسول الله soro ko wala hammi ngutu nan di warne kata nyogo meki na kari Allah fare kedi ga sali wati da ngani ناقة الله keni Allah nyogo nan nyai وسقياها kama ga memeti hubone nga wasuqiyaha qada mirni qada wara minni daruha taakulu fil ard qada wara nyi nyangam ana mini oda garna suratul qamar sura kinom ha mini kota ngada ngani nyugo mekere ngani mini kota ngade bidun konna Allah di kada warana nyige annabi nyimmendi kada wara ana nyige nyen kamma ana mini فكذبوه qaida salu raga ida garandi فعقروها ida nyugo mekere ida qurusi فدمدم عليهم rabbuhum فدمدم عليهم ربهم ikaman lage bomborndi su kamman ni su halaki bidambihim فسواها bidambihim ti junubunga ndanda junubu nyana sere balak sere ma na junubu ko ci hunji abo gide ana yaare garna junubu renta fadamdama alaihim rabbuhum ikamanga ahlakindi kamma abomborndi kamma bidambihim ti junubu nyede fasawari su halakini su bonondi bakam ولا يخاف عقباها عندك أن أهل كيتين قي أي لا يخاف الله عاقبة إهلاكم الله عندك أن هيجي هلك نندق أنا أغلى جوجو ما تغلى نقول الله أكبر سرند الله تنا كيف يدبر خسرون كو هو هو الله يترني نعم ولا يخاف عقباها هيجي هلك كيتي على غرو الله تندق أن يدي سرند غلة الله نقول يا لانشروني سورة الشمس يعني ميري بيان الله تعالى ولننتقل ونقرن إلى سورة الليل بعون الله تعالى سورة الليل أكم بغرانا ميرا بطنية تنكبن السورة هلاندي ما باني هلاندي تنكبن السورة هلاندي كيغا ينقفار مكة تنبيل دو آية بانا نقول اقرأ بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى الله دالي نا كنت ورنا إذا يغشى برمبيانا غفاري كيين كم مانا هنا والنهار إذا تجلى نا كيدي كيرانا برمبيانا خرا غرفون قران بغاندي وما خلق الذكر والأنثى وما خلق الذكر الله دالي نا كيدي كيبنغرا تغا إيغو أرو يخري نا كيدي رمرمين يغو نيغري رمرمين أي غو نيغري الله دي كوني دغايده إن سعيكم لشتى كوني مبغا تاو كيدي خا غولوم باي كون دي فتا فتان دوين يغو كابيندا يغو ماسون يغو تانغانا بوتا فاي ليهيندي يغو ني باسين دغانا يغو ني كي يغو خرامون دانا يغو اما فام لا شت خا غولو كو بو بيندي ها لا شت خا غولو ندبان نعم فأما من أعطى واتقى قاسر بي قول له كون دبانا أنكي غني كبين دانغا كبي كتنا أنغنا كيني الله تي الله سبحانه وتعالى فأما من سربي آتا أنغا نفقني تنبري كبي غما أنغا كيني الله واتقى أنا لو تنغبك الله نيامر سوغينا وصدق بالحسنى أنتم ونتي أرجنة يا نندي أرجنة ونو الحسنى يرقون أرجنة ونت لا إله إلا ونت لمن نكاو عندك أنتم وندي فسنيسره لليسرى an kama nga mugara ni woni ne bar ni weta an ken ken pinu no manga daga tumar janna an pinu daga nata igani wono daga Allah gano hinu nondi farad la sahala illa ma ja'alta
ho hon tan on malla gara kebe non Allah ngando hinun ne wondi farni kiya gono de وأما من بخل yo amma sere kebe an khotunga ya ga bakitonga واستغنى akinga du karni bakalla batinga gari na burenga agara ya kanzunga na zawme kamma majakka buganda manafaqandi وكذب بالحسنى ada arjanna garandi nan dar jannan tano فسنيسره للعسرى mogara ne wonni ne bare kindani hinun qoto ona kempinu ne wonni katta qoto bi mana kempinu kun ona killen kinna ya daga katta qoto binye kun ahinunga qoto de وما يغني عنه ماله ana bre kenta ho yontono bakka kamma إذا تردى birembe ganya fitna imben nogondi Allah ma wama yughni anhu maluhu ana brenda ho yontono bakkai idha taradda birembe gana nyana holin qodanga nasidi imben nogondi jahannam anda ho ina brenda ho yontono bakkai إن علينا للهدى bangandi no ko alla kam mona killu gullem bangandi na tuindanga nandi gani killu gullenga na ko yanga do nandi gani killi brenga kenga o ko anu golla kam وإن لنا للآخرة للآخرة لا غرنو كولا مغا والأولى أردنا سنو كولا غلنا من در فأنذرتكم محمد أكون إذا ننتين كده غونغوا نارا تلظى يانغان قطن يمني كينغا كومينيا غاندا كلا أكاجيجين تن لا يصلاها سيرو سيرندرنو كينيانغان قطن يمن نغندي إلا الأشقى أغاندا غراما جيغم بانيني كومينو غران نبي نيمون غراندي الذي هل سيري كيبي كذب أغران نبي نيمون غراندي وتولى علي هل كوي بكا لمننكا هونغا وسيجنبها الأتقى ka allan kannana kinga dulato ni bakka imbe iti ko ayano kundu ko ay lagaro kundu be no ko nan ngani kundu ku wayan ka bakar sidi ka xibar non akayna brenkin Allah subhanahu wa ta'ala ha wa sayujannabu allati gha masren kinga dulato ni bakka imbe nga kebe kanna Allah ya الذي sere kebe يؤتي ماله agina brenkinni يتزكى agay du sonni bakka junubum mexenga walla yata zakka gana breke jakkam bugandini وما لأحد ama in sere bana sudangani akemmaga من نعمة gele nemaya aga tugani iti abubakar gara bilal qannen poro baka komon katiya kotambe ken ko rasuluna sankole be ti ani ti bilal khalsina bilal na buruni ya maga ima bina ma alla jabal litinanti wa ma li ahadin kem baqadi ama yasra ba dangani indahu abubakar banga min ni'matin gele nema tujiza aga tugana tayde ay nam إلا ابتغاء wajhi rabbi وجه ربه الأعلى abubakar ma da barti fo suya illa batiqa wajhi rabbi la la ganda kamana nyeso kamana kala wonde ke yo somurunde mbandan arda barde allah bana kotte ay to nandi bilal rini ho atu gay kha ama sumunde ama hore illa batiqa wajhi rabbil a'la abubakar ma da barti fo suya ganda kamana kala wonde nyeso murunde mban allah akbarum ولسوف يرضى qawallahi wa abubakar wa kuyekine maga dungeti kingade abubakar allah ti wa kuyekine توكيك أبوكر أدوية الجنة فارنت أبوكر في الجنة عمر في الجنة عثمان في الجنة علي في الجنة طلحة في الجنة سعد بن وقاص في الجنة ها رسول الله ما كنت تقرأ بان عندك كم الجنة الله الله قال لنا كم بقتي كي سورة خني ميرون كنا بيان الله تعالى ولن تقل إلى سورة ضحى سورة الضحى أكيم بقرانا ميرا باتنين نغنين تنكبين سورة سكاندي أن قفار مع مكة أين تميلو بانين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى الله دالنا كويتي ولوهان جلنا ولوهان جلة خيرو خوري ودي صلاة الأوابين yanga mu kuya garu kuyti tangana wurlo an jalle nyupanga wara titi kemmanya to onda ken wala titi mangu yunga ndaga sinan konti gabe go amale tankara sinani ba ma jade bene to onda kusudi to onda kusudi wurlo an jalle rakanu filli rakanu naqata rakanu segi ba higa ni wonna nakanda bo akhem banne rakanu segi ha kiyena giri kamun no gondi leri bane akay gondi leru sikyak ha mi ren kam mi ren tamun kembagati wurlo an jalle nake فارنس ولو انجل يا تقول صلاه الاوابين دور ساغانون جل خيري وان وندر نعم والليل إذا سجى الله دالنا كو دورنا بركبه ورنا غفاري ما ودعك ربك محمد انك من تخنغني وما قلى امان قنغا اذن
idike kwa no kundu yang kan bunga fare sallallahu alaihi wasallam idaga faren tirni gidin kape dun konuye faren da to kumbane khanar na jabi biyo tamilo karago jibru ma yang qabaru suma ko ni faren dangan ya ida ganjo de bante yo ashita ni kido ajiri kate ana wara kita igaja ana qonia sake qabaran takana kate Allah ayanya qati ma awada rabbuka an kamanga aman to konongani wama qala man qoniqa wa yukirni katanga de ولا الآخرة لا غرا خير لا غرا سرني أنكن دعاني من الأولى دين الدنيا ولا سوف يعطيك ربك واجبي أنك من نكين دعنا ترضى كوي أكيد أنك دنيا تيجي أنا وري أم كما أنا كوي كين دعنا لكين أنك دنيا تيجي عليه ألم يجدك يتيما ما فآوى ما مدوكتي مكانكم مانكين يابا أنغال يتيم مانغاني فآوى أورانكه كتام بابا تونا أبو طالب ووجدك ضالا فهدى farenga sallallahu alaihi wasallam ama habengari aga habenga fata aga farenga teri abu talib abu muttalib anda khoron abu muttalib ga fati abu talib dawtu kema hayke fa awa konno ngenda ngutun nan ka ukatam baba tunni abu talib ya wajadaka oda nyimakanko makanko ndanyi kali dalan ancan konten ni bakka syarian gitu nondi fahada ora killen ko yang kata muslima on killunga Muhammadu dan nyikadi ampu karimma orang karni ti kadi jadu kubra yakinga Muhammadu gelle yatim ngari katanga fala taqhar magayonto de gamma gelle nyaga ngari katanga maga khata maga tadangani kahinna ngaba أما كما نما كبيغا مغا فحدث أن نصر مثلا أن كان خير نيانا نصر نغاندي الله غدا تو كبينا نابري غدي با أن نصرنا مثلا نغاندي أن نصرنا يغ تو واغا أن نصرنا خير فتا نما سؤال الله غدا نيانا ني إخوة الإيمان أن نصرنا كانوا غدا خير فتا نهم بانغاندي الله ني نيما باتينغران نابري غدا نيما كي باتينغران إذن كم بقاتي كي سورة خاني ميرون خني ولننتقل إلى سورة الشرح بأن الله تعالى سورة الشرح كم بقرآن مربط ننغنيم تانك بندو نقطنينا كي غير غفار مع مكة آية نسيجان نغني أقدينا كم أوكينا أيوة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك الله دالي محمد جتو كوما يروان دندنغني أنجي منها timaniya na qur'ana tangandilla nogon sanu qur'u ka fala tansa amma gemuwa gedo ko mangi mellaga na yurwa na qur'ana ran gondi ba وودعنا عنك وزرك ولك قطن قن بكان محمد كما جنول لك ولا كون قن بكان كما ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ولكن وان محمد كما الذي liku gobe أنقذ ظهرك igaram palle on qoton ni jinul liku gobe anga kanana ti e mara on qodon ko taban ni so hanga bagangama ورفعنا لك ذكرك o rugin danke mamma dangane zikraka finko am finko nge faram finko nge murgin temo salli ghillalo ngana gribana ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasul kem badi allah to ko nuqsu faram to on nen ken warfa'na laka oru indanke muhammad dhikra ka ampin konge anke muhammad fin kon ne ngurgin tendam faare sallallahu alaihi wasallam to ngana ko da surat sallallahu alaihi wasallam salli ghillalo ngana girni na to onko salli sigina ngana girni na to onko allah akbar serengano muslima ko nonna to onko anta wasa allah ti da ngurgi allah ti faare na ti nin to gonya no gombo nin nan to golla no nara tegeme allah to gonda ko no usma faare to gonna ken urgin dandangani fingon yanke muhammadu fingon ne urgin dende fa inna ma li usri yusra awakka hin qotan bi suwari ni way ngal qotan kenke ngan qosu itanga qotan dingira be anat nanti ne way mbay noy qotan nga dingira be tuuta nanti kempalle haykira ne way ki hay no nyede nam anna kempa mu kunnunga inna ma al usri yusra awakka hin qotan ngan qosu ne way nga kayne de ikhwatal liman killan baqlen ken allah subhanahu wa ta'ala ana le ko men jarabini ana may dabarni ana qotanta hinu wallan kan ana kunya saqa saqan kam man zabarni man da zabarni ana sabari alla na halle yanda ne khairunga
نعم فإذا فرغت فانصب محمد أنا دوتا دعوانا أنا دوتا الله سبحانه وتعالى كرا نيامر قلوك بلانغا دوتا فانصبن نمكو ديكت الله أنا فرلان جلونكين ولا جلنا تاندونا دون قلونا أو كم بعد فانصبن نمكو ديكت الله تفرلان جلون قلونا ده وإلى ربك فرغب أو كتان كمانا أنن خني كت الله أو كتان كمانا أنن قلوك خلاص الله باني يسون دعان إذا كم بعدي أقدر كيني ميرون كنا ودا الله نياga Allah ganda yam pomaga Allah ganda golle kira goda ngado saranu do kharamon Allah ganda yam posumaga القرآن كي بركي الله جل وعلا خلي أقام المسلمون كانوا مزكوا من دينهم ودا الله نياga سبحانه وتعالى الله جل وعلا دونا مسيبون تهينو لا غير مسيبون تهينونا الله سبحانه وتعالى أين هرمان دنا الله جل وعلا ودو مسلمين ورنجكوا من الله جل وعلا سوي وما ذلك على الله بعجيز إن ذلك على الله يسير سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على رسول الله